Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, governu koko ona atu rezolve problema profesores kontratadu sira. Maria Fernanda Lay informa asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika, tersa-feira, loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Tuir Prezidente Parlamentu Nasionál labele fó kontratu ba profesór sira durante tinan naruk nia laran, ne'ebé governu uluk halo ona, no nonu governu koko atu rezolve problema hirak ne'e. Portantu, Komisaun G iha responsabilidade kona-ba kestaun ne'e, iha mós petisaun, no agora iha ona Parlamentu Nasionál, i daudaun ne'e komisaun analiza hela. Bem, profesór kontratadu não é agora de'it. Ita-boot sira hatene katak kontratasaun ne'e por um período. Labele tinan barak nia laran no. Ya, ita sakrifika timoroan. Ne'ebé governu sira uluk mós halo, ya governu ida-ne'e agora tenta atu rezolve. Klaru katak iha komisaun kompetente, ke é Komisaun G, ne'ebé toma atensaun ba ida-ne'e, iha mós petisoens husi profesores sira-ne'e, mós bá iha Parlamentu, ha'u hatún ba komisaun, i komisaun agora analiza hela asuntu ida-ne'e. I sira sei bá haree iha fatin tolu, a realidade ne'ebé sai. Mas ha'u hakfodak uitoan maka Komisaun G kan iha reprezentante mai husi bankada hotu-hotu. Ita bá haree buat ida mai, ida-idak hatete ninian, ita bingung. Ida ne'ebé mak loos. Hotu-hotu bá haree, ne'e? Hanesan haree mikrofone ne'e mean, ida-ne'e kór de laranja, ida-ne'e metan. Mas como é que mai kór seluk? Ida-ne'e mós sei konfuzaun ba ha'u. Ita espera katak servisu ne'ebé komisaun tun bá haree ne'e, ho petisaun husi profesores sira, bele fó apoiu para rezolve situasaun ne'e. Katak kontratadu labele tinan barak. Ne'e ha'u-nia, como é que é dizer, koñesimentu. Mas se tinan barak iha buat ruma la loos. I ita hatene katak Tribunál de Contas mós kritika governu, oitavu governu, katak iha 2022, 21 ho 22, iha deskontrolu ba rekrutamentu dos funcionários, inklui profesores. Nune'e mós Komisaun da Funsaun Públika iha deskontrolu, iha sira-nia relatóriu anuál. Ne'ebé ha'u hanoin problema ida-ne'e la'ós agora de'it, akumulasaun de problemas, ne'ebé ha'u hanoin nonu governu tenta atu rezolve, ita espera katak ho krítikas da opozisaun, bele lori mai fali leten para bele rezolve situasaun ne'e. Katak profesores labele kontratadu. I ha'u-nia koñesimentu rasik, iha fatin balu ke ami vizita, loos duni profesór ida be funsionáriu públiku ne'e mate tiha, kontratadu mak hala'o servisu. Como é possível? Mas ida-ne'e la'o tinan barak nia laran. Será que durante ne'e la tau matan? Iha buat ruma la loos. Maibé husik ba komisaun hala'o nia servisu, i relatóriu finál mak sei determina ida ne'ebé mak loos, ida ne'ebé mak sala, ok? Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.